Transporte públiko na Aruba konforme Ordenansa Nashonal di Transportashon Públiko ta transportashon di persona dor di un vehíkulo ku tin un permiso otorgá dor di minister enkargá ku transporte kontra un pago for di punto A pa punto B. Ku otro palabra bo mester tin un vergunning ku a wòrdu otorgá dor di minister di transporte. E vehíkulonan aki mester tin seguro di pasahero. E outo ku tin plachinan di number ku ta kuminsá ku TX, T, toer, O, ongeregeld vervoer, B, autobus, i otro vehíkulonan ku plachi manera number di MFA, pero tambe V, verhuurauto's, ta enkargá ku transporte públiko. Esei ta e plachinan di number ku ta kai bou di Minister di Transporte. Departamento di Transporte Públiko tin solamente outoridat i responsabilidat pa kontrolá esnan aktivo den transporte públiko banda di polis. Tur otro vehíkulo, e nummerplaatnan ku mi a, e plachi numbernan ku mi a menshoná, pero tur otro vehíkulonan ku otro tipo di plachi ku ta transportá persona sin tin permiso otorgá dor di minister enkargá ku transporte kontra un pago di punto A pa punto B ta hasi esaki ilegal. Esaki ta E Arubiano, bo website.